facility sa inyong lugar. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Sa bawat pag-alis ng isang OFW, may pangarap. Pero may takot din. Takot na sa pag-uwi, wala pa ring kabuhayan, walang kasiguruhan. Pero nagbago ang kwento. Sa pagsisimula pa lang ng Department of Migrant Workers, maliwanag ang direksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itaguyod ang National Reintegration Program. Ito yung program ng Department of Migrant Workers para tuloy-tuloy ang tulong sa kahit nakauwi na yung OFW, eh, may tulong pa rin sila natatanggap sa pamahalaan. Sa kanilang pag-uwi ay dapat ganap ang tulong at suporta, hindi mga government agencies na magkakahiwalay, kundi sanib puwersa. Mula sa mga training para sa pag-eempleyo at pagnenegosyo, binubuksan ang mga oportunidad na dati sa ibang bansa lang natatagpuan. Last week, personal na binisita ng Pangulo ang iba't ibang training na ibinibigay ng DMW, tulad ng negosyo ng soap making sa Laguna. Isa ito sa mga negosyong ngayo'y nagbibigay ng bagong kita at bagong pag-asa sa ating mga OFW. Isang dating seaman, chef, at housekeeping staff. Ngayon, mga negosyante na. Sa pagnenegosyo, gumagabay ang Department of Trade and Industry. Ang laki ng ginawa nilang sakripisyo para magtrabaho sa ibang bansa. Tinatawag natin silang bagong bayani. Tapos dapat naman, pag-uwi nila, meron din tayo maitulong sa kanila para patuloy naman ang kanilang hanap. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos sa mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ang pag-uwi para sa mga OFW, hindi na katapusan, kundi isang matapang na simula para sa ating mga bagong bayani. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 11 minutos na nakalabay alas 9. Uy, what a combination ni numero, 911. Kumusta iyo ngada hadton mga loyalista hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, na nakatutok didi ta ira mga radyo. Tas naka-tune in. It's 657 kilohertz. Sugad kanda Nanay Mirna and Company. Kumusta iyo, kag-anak? Ngan adton magkakalawda man, makikiusa ha aton hiton live streaming. O di kaya ha PBS receiver nga apps. Sige, mahain man kamo nga dapit nga naabot hiton signal hiton DYES. Nagahubhob it iyo radyo, maupay, mabaysay nga morning. Martes kita nga adlaw, Abril 21. Ano iton iyo ginkakabisihan? Didi ha amon nga syudad han Borongan, madagaang it sirak ni Mr. Sun, nasiring ngani hi DOST PAGASA. Dinhi ha aton, makakaeksperyensya kita hin 39 degrees Celsius nga kamadagaang ni Mr. Sun. Salit an may mga lakad diyo, magdara na la kita hin panagaang kontra naman hiton masina, malanit nga sirak ni Mr. Sun, na payong, o di kaya sadok, kaloy, labi na adton aton mga kasugbong nga adto yana, aada hiton kapuntaagan hiton adlaw, dara nga dama adton ira ginbubuhat. Ira pinangungumusta an ira mga tanom. Sige, sana manmunga it an mga okra dida, mga sitaw. Sige. An aton liwat kasugbong nga mga parapangisda, musta iyo? Mga naghuhukot dida, adton ira mga sakyaw. Upaya nga di it singpot. Para adton mga dagkula nga fish, adton iyo madadakop. Malilibre adton mga gudtiks pa. Para diri magin susot iton aton mga karikohan ha dagat. Pero kuno ate, medyo masilig pa iton current hiton tubig. Sige, sana humira na daman it, para daman diri pagbaluran iton amon mga wallet it pagpalit hit igsusura nga marasa, sugad hiton fish ngan han iba pa, iton mga pinanhingadnan nira Ate Daisy with Yorme han Oras. Mga igsurura at. Sige, oo. Thank you. Adi, 14 minutos na nakalabay hiton alas 9. Kon may kamo mga lakad diyo, iyo Ate Sok, ikadamo na kita inom hin tubig. Upay na la didi kay binuto nga naton ka-partner hin lawod. It amon tadyaw, puno hin tubig. An kinabag-o yana nga pag-alog, refill. Oy, didi hiton aton yana pagkareunion, Sumat Estehanon. Papahatan kita hin mga balita, pagtaga-edukasyon. Ada hi Ate Pen. Pagtaga-scholar ng bayan ini nga courtesy hadton provincial government hiton Eastern Samar. Adi na-join na ha aton ni Jenna Bula Camputo. Ate, maupay nga aga. Where are you? Likewise. Gipyihi gud iton aton aga. Kay maupay an kasirak ni Mr. Sun, pero thanks God, inuuran gihap kami didi. Pinanimis-igan iton amon tigang nga lupa, pati pa iton amon mga kasingkasing. Uy, Pabs, kumusta you? Where are you? Ano iton imo ginkakabisihan? Lakip na iton imo mga loved ones. Antes kita kumadto pa ha unhan, kadto anay kita kan Kuya RV para hin mga pahinumdom ngan aton papasadahan adton balita edukasyon ni Ate Pen Pumida. Take it away, RV. Ding dong! Uy, may safety tips for you. Pwedeng para sa lindol, pero pwede ring pang love life mo. Number one, iwasan maglagay ng mga babasagin sa mataas na lugar para iwas ma-fall kapag may malakas na lindol. Number two, make sure na alam ng lahat ang emergency exit para makalabas agad pag ayaw mo na. Este, kapag tapos na ang lindol. And number three, speaking of exit, dapat may label. Mahirap kasi kapag walang label. Ang fire exit, fire extinguisher at iba pang emergency equipment. Simple tips para ligtas ang puso at sarili sa panahon ng sakuna. Hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipino. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Tancho, Kuya RV, yes, nakatutok kamo hiton iyo radyo. DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Para may mga lakad you, ilabi na adton conscious hit oras. Tupa namon bagets nga City Local Government Operations Officer, Attorney Delantar, prompt. Baratian ta na iya. Nasya an iya mantra, prompt. Kumbaga, on the dot. Diri nali-late hiton ano man nga mga appointment. Ada na hi Ate Pen. Yes, kadtuon naton hi Ate Pen. Napapanahon liwat ini nga balita. Han natad hiton edukasyon, may kalabutan ini han ginpapalangga nga mga young ones hiton provincial government. Pinaagi hiton scholarship, paghatag hin oportunidad pag-eskwela ha kolehiyo, scholarship program hiton provincial government hiton Eastern Samar. Yes, sa kada pamilya, may-ada propesyonal naton nga kasubong nga makakabulig hit pag-akon tikang hit kakablasan hadto naton nga mga igkasi-estehanon. Kadtuon ta anay hi Ate Pen. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, good morning. Maupay nga aga, Ate Sok. Tama ka diyan, ano, pagtaga-scholarship yana. Iton nagpapadayon, ano, nga isa nga pamilya, isa nga professional hiton provincial government. Pero antes hiton, Ate Sok, kay-adi anay hin napa-shoutout dida ha Divinubo. Maupay nga morning hi Mano Kail Dulfo. Oo, namamati hira yana, Ate Sokoy, dida naman ha Puro Halipot, ngan sugad man hi Mana Udang Del Monte dida Hinulaso. Oo. Permi namamati. Nasiring hi Papa Su, permi gindidirig it radyo. Mana Udang, maupay nga morning. Oo, Mana Udang Del Monte dida Hinulaso. Hinulaso. O yan, mga kapatid ta nga sureness, may-ada talaga igsusun-ad. Correct. Hi Mano Kail naman, namamati naman ha aton ha DYES. Mano Kail Dulfo, maupay nga aga ha. Ha Puro Halipot. Yes. Iri naman hin kasamang pen an may talaga igsurura. Iton, magpadis talaga, no? Magpadis, maupay dida. Luto ngan isda. Kuan kita dida, saludo dida ha Divinubo. Parehas liwat ha Ando kay tuptupay talaga it ira pagpapatuman hit ira mga, paano iton, mga ordinansa it barangay, pagproteher hit karikuhan dida ha kadagatan. Yes, Ate Sok. Ayan ha, Mano Kail, diri ka na makuan. Diri ka na mauba. Yes. All right, so community service kuno it kasamang pen, it hinbabaroan nga dinatuhay hit pangisda. Ngay-an. Aba. Labot la hit, ano, munar nga penalidad, ginpapa-community service. Uy, oo. Sige, maupay nga aga dida ha. Ha Puro Halipot, Divine Island. All right, so, Ate Sok, ngadi na kita, no, hiton aton nga balita. Kakulop na kada kita nangalap, ano, hin balita, impormasyon ha Kapitolyo, ngan adi naman an good news, ano, ni Sir Manny Arago, hiton focal person hiton Isang Professional, Isang Pamilya program, ngan sugad man iton Bulig para Estudyante. So, mababaroan naton, ano ba iton pagkakaiba, no, han IPEP, ngan sugad man adton Bulig para estudyante. I-flash ta la anay dida, Engineer RV, adton pangarawat han ira naman na stipend kay kanan 3 months adto, Ate Sok, from January, February, March, nga tag 3,000 per month. So, amo adto nga nag-abot hin 9,000. Han nakalabay iton nga semana, nasiring hi Sir Manny nga tanan iton nga mga campuses, ano, han Eastern Samar State University, from the northern part, ngadi naman ha sur, in nagpakakarawat na, ano, hadton ira tulo ka bulan. To follow next week, atensyon, adton iyo naman kanan January, March, April ngan May. So, another, ano ini, tagti 3 months, so karagsid ngan 6 months, ano? Ano, no, 6,000 kay duha ka bulan nga iyo naman stipend. Pen, ini nga ira stipend, gindugangan in kon asya in hiya talaga. Asya na hiya. Okay. Oo. Kay 4 years man iton, 4 years na, Ate Sukoy. So, may-ada hira yana mga pioneering, ano, nga magradwar yana ha 4 years. Salit may ibanan na adton ira mga, ano ini, mga scholar. Salit may-ada hini hangyo, unina, mababatian naton ni Sir Manny, nga kunta madugangan hin mga bungto. Kay may-ada la hini more than 50 nga adton nagpipili adton poverty alleviation team. Mostly ini, Ate Sok, adton, adto talaga hit mga tay-aw, ano, nga mga kabarangayan, ngan adton pinaka-prime ini hiya, ano, nga qualification, waray pa bisan usa nga grinadwar nga kapamilya dida hiton usa nga pamilya. Ate Sok, Grinadwar ha kolehiyo, kasamangpen. Grinadwar ha kolehiyo. Oo. So, ano, nagtitinawag unina na light. Anyway, so, Ate Sok, by April ngan May, sunod hin, masunod nga duha ka semana, makakakarawat na hira, ano, hadton ira 6,000. Kinahanglan man daman ma-liquidate anay, no, adton cash advance, ang magkukumpleto hadton ira stipend, ano, para hiton kanan bug-os, ano, nga semester. So, nasiring hi Sir Manny, may-ada hini yana mga darudamo pa daman iton manggragradwar yana, ano, ha nasabi nga batch. Kay nagtikang hira komo freshmen ha ikapat nga tuig hadton program. Ngan siring ta pa, naghahangyo ini hi Sir Manny ngada hiton Provincial Poverty Alleviation Team nga ripasuhon ngan dugangan an sakop, ano, nga mga barangay para humaluag pa adton program ngan mas damo adton makabenepisyo. Ngan nagtikadako ini, Ate Sok, adton ira allocation. Kuan na man in, institutionalized na ini, Ate Sok, may-ada hini ordinance na. Han kada tuig previous, ano, nga years, 15 million pesos adton allocation. So, nahimo na ini yana nga 18 million. So, may-ada hini gin-aprobaran, ano, an Sangguniang Panlalawigan, ngan labot pa, may-ada hini liwat suporta tikang hiton private sector. Sugad hiton Waray-Waray Golfers Club. Nagkakamay-ada hini, Ate Sok, yearly, ano, nga pa-tournament, golf tournament, didto ha Metro Manila, ngan gindadagsa iton hiton mga Waray-Waray golfers, may-ada hira didto association, ngan iton nalilikom naman nga fund, igindudugang dida hiton kanan IPIP. Kon di ak nagsasala, hadton last nga ira pa-golf tournament, inabot daman hin more than 3 million adton nalikom, igindugang. So, dida hiton ira fund. So, personal ini nga tinambungan ni Governor Ralph Vincent Evardone, ano, adton ngatanan nga payout, ginkla-cluster iton North, Central, ngan South para magin madali ngan hapsay, no, iton distribution. Kasumpay hini aton ipakita, ipamatian adton syahan anay nga cut, Engineer RV, adton pahayag, ano, ni Sir Manny Arago. So, dida hadton 2:44, ano, nga video, Engineer RV. Oras sa iyo ngatanan, ako hi Manny Arago, iton in charge iton mga scholarship programs or education programs hiton provincial government han Eastern Samar. So, karuyag ko la magsumat ha iyo nga last week, nag-payout kita para han aton mga scholars han Isang Professional, Isang Pamilya program, nga kundi nakarawat nira an tulo ka bulan nga ira allowance. So, a total of 9,000 pesos kada usa nga estudyante nga nakumpuni rin mga 651 nga mga scholars all over the province sa magkalain-lain nga mga campuses han Eastern Samar State University. Ngan katima na makakarawat hini, ma-liquidate ngani an nasabi nga cash advance. After 2 weeks, mabalik kita para han payout para han ira April and May nga allowances para makompleto na an kanan bug-os nga semester. So, ini nga aton mga scholars in may-ada naton expected nga mga graduating students yana, hini nga aton mga scholars nga kundi amo ini hira nagtikang, tikang an tikang as freshmen students, pero scholars na. Kasi ikaupat ka tuig na hiton Isang Professional, Isang Pamilya program. So, durudamo ini nga aton mga graduar nga mga estudyante. So, para background information, an Isang Professional, Isang Pamilya program, in usa nga special scholarship program han provincial government, kun diin may-ada la mga identified nga mga far-flung barangays nga sakob hini nga programa. Ngan kinahanglan, iton ira pamilya in waray pa nakahuman ha kolehiyo. Kaya Isang Professional, Isang Pamilya program. So, dara kaupat ka tuig naman, kada tuig may-ada naton nagraduar. So, parang natikalimitar iton magiging benepisyaryo based han 53 nga mga identified nga mga barangays previously. So, ginahangyo ko kunta nga sana i-review na hiton Provincial Poverty Alleviation Team ini nga aton mga barangays para madugangan ini ngan magkamay-ada in expansion kay an mga previously identified barangays magiging limited na yung available nga beneficiaries para at least mag-move on naman ngadto hin iba nga mga barangay para magpadayon, because definitely magpapadayon ini nga programa, dara kay from 15 million na annual budget, naging 18 million na ini, subay hiton pag-aprobar han aton Sangguniang Panlalawigan para han pondo ini nga programa. So, sana by next school year, may-ada bag-o nga mga identified nga mga barangays and mas mamadamo pa it makabenepisyo hini. Okay, oras sa iyo ngatanan. O, amo to, Ate Sok, ano? Syahan. Ngan pagpakianhi naton kun ano ba, Sir Manny, an mga requirements para hiton mga bag-o, ano, nga mag-a-apply. Pero dida la ini hadton 53, ano, nga identified barangays. Ano adton mga requirements para han renewal ngan sugad man na new applicants? Adi aton ibalik hi Sir Manny. So, usually, nagtitikang iton pag-submit hiton mga application para han aton Isang Professional, Isang Pamilya program para han mga qualified applicants, kinahanglan niyo magsumiter na la ngadto han iyo mga municipal coordinators para hira na iton magtirok, mag-check han iyo mga requirements, antes isumiter ngani han opisina. Para at least nakakasiguro kita. Kasi before, an at ginbubuhat, napakadto kita han mga campuses. Pero by the time na nakadto kita campus, di pa ready. Di pa kompleto an mga requirements. Sanglit nag-iiha. So, mamaupay na la siguro nga ikada iton niyo mga municipal coordinators and hira na iton magsa-submit ngani. And definitely, yun nga, kung madudugngan iton mga identified barangays, we will announce that as soon as possible para at least aware iton aton mga makakabulig pa hini nga scholarship para next school year. Usually, naghatag kita hin deadline until hiton last week hiton June, pagtikang pa la hiton semester, para at least magkamay-ada time para ma-process an iyo mga requirements. And sana kumpleto para, kumpleto na para at least, kasi pangarap naton nga every month kunta magkakamay-ada naton payout para at least diri na natitirok. Natitirok kasi ini pagka hindi kumpleto an requirements kasi ino-audit man ini iton mga requirements sa accounting office. So, medyo nag-iiha kung hindi kumpletong naisusumiter. Alright. So, igin-anunsyo gihapon, Ate Sok, ano, ni Sir Manny, iton padayon nga implementation hini nga Bulig para Estudyante kon BPE program. So, mas may-ada hini 1,300, ano, damo ini iton mga benepisyaryo. Yana naman nga school year, ginprayoridad ini adton mga graduating students. So, iba ini hiya, ano, kay one time ini, Ate Sok, nga 3,000 pesos per semester. Educational assistance damain, ano. Pero yana, mga graduating ini hiya, mostly, ano, nga mga estudyante. Kasi kon diri graduating, may-ada damain an magre-review, an manunuroy hin trabaho, pero one time nga 3,000. Unlike hadton IPIP nga tagti-3,000 per month. So, an ira naman hini payout, atensyon, an more than 1,300, next week na ini. So, igkla-cluster kamo, ano, ha mga lugar ha North, Central, ngan South para mapadali, ano, iton distribution. Adi adton haliputay, ano, nga pagklaro hini naman nga BPE program, adi hi Sir Manny Arago aton ibalik. Dayon la gihapon an Bulig para Estudyante, an one time nga 3,000 pesos per semester nga educational assistance. Ini an priority yana, iton aton mga graduating students. Ngan by next week, magpe-pay out na kita para at least magamit ini han aton mga estudyante. So, igka-cluster la namon an mga lugar para usa la nga lugar iton ma-identify naton nga payout area base hiton aton pagbubuhaton nga cluster para isang bagsakan lang, depende north, south, or central, ano. So, bantay na la hiton announcement para naton mga nag-apply para han Bulig para Estudyante. So, total of 1,300 plus nga aton mga makakarawat han 3,000 pesos nga educational assistance. So, amo ini iton pinaka-latest tikang dinhi ha provincial government han Eastern Samar bahin han educational programs ini. Alright, so thank you, Sir Manny Arago. Hiya iton focal person, ano, pagtaga education program, IPIP, ngan sugad man na BPE. So, amo adto, Ate Sok, no, an aton good news sa tikang naman ha Kapitolyo. Ngan antes kita lumitas, matambong gihapon kita, may-ada yana public hearing, Ate Sok, ha Sangguniang Panlalawigan. Duha ini nga balaudnon, ano, kontra fuel crisis, ginuundong ini ni Board Member Attorney Philip Evardone para magin andam pulong pa niya iton province sa epekto hiton krisis ito hin lana. Duha ini nga balaudnon adton iya naman ginpapanagbalayan, Economic Resilience and Fuel Shock Mitigation Ordinance, ngan sugad man Renewal Energy Promotion Ordinance. So, daradama ini hiton pagsagka, ano, han presyo han lana. So, yana ini nga adlaw, ala, yana ini, yana na nga aga. So, paghihisgutan ini, ano, adton duha nga ginproproponer nga ordinansa ni Board Member Attorney Philip Evardone Jr. So, amo la anay, Ate Sok. Yeah. Pen, adton mga taga-IPIP nga benepisyaryo, hiton sa katuig, na-receive hira hin 30,000 pesos, correct ba? Oo, kay halimbawa magpadayon iton ira at the same time hiton pagka-second semester, ano, mahibulig hira. Oo, yes, Ate Sok, kadako. Dako, ano, nga, imagine, 3,000 per month. Oo. Although nagigin, kumbaga, batag-batag. Kasi depende naman hiton, ano, ini ira submission naman han ira mga requirements. So, importante. Importante iton. So, dako ina nga pakabulig, ano, ngada hiton aton mga pamilya, ngada hiton ira pag-aram. Okay, so tikang didi ha field, Ate Sok, para ha Sumat Estehanon, Ate Pen Pumida nagbabalita. Damo nga salamat, Ate Sok. Back to base. Damo nga salamat kasamang Penpen Pumida. Adto nga balita pagtaga-edukasyon nga iginpapatuman hiton provincial government hiton Eastern Samar, adton IPIP. Nga kun diin kada pamilya nga wara pa grinadwar ha kolehiyo nga anak, makakabenepisyo hini nga tikang ha mga tay-aw nga mga barangay han probinsya han Eastern Samar nga natudlok, ano, an provincial government ipinaagi hadton pagtaga pagsurapo hiton kakablasan, poverty alleviation program hiton LGU probinsyal. Sugad man adton pagtaga BPE nga Mayda liwat adto han IPIP, mayda sobra 651 nga beneficiaries. And BPE naman, sobra hin 1,300 nga mga benepisyaryo throughout the province po in hiya. An nga diha BPE nga paghatag hin ayuda, edukasyon, pira adto hiya, tag 3,000 pesos. Oo. Para ngada hadton prayoridad adton mga ting graduating nga mga estudyante. Sige, amo adton pagtaga-interbensyon pinansyal adton LGU province ngada hadton mga ginpapalangga naton nga young ones nga mabuligan adton ira mga pamilya. Adton mga pamilya dinhi naman ha aton ha probinsya han Eastern Samar nga wara pa nakagraduar, wara pa nira chikiting nga nakagraduar ha kolehiyo. May naman la magmausa adton ira pamilya nga makakapaso. Ha paglaom, syempre, pag mayda nakakagraduar, armas naton hiton aton pagtaga-edukasyon. An aton dida mga diploma. Tungod ginatatagan kita hin oportunidad kon panarabahoan. O di kaya, kon feel naton an magnegosyo, di mas okay pa. Dali taw tool naton adton aton paggragraduar ha kolehiyo. Gamit naton para dida hiton aton pag-journey dinhi naman ha kalibutan. Aton pagtaga-livelihood nga aspeto, panginabuhi. May joining ha aton, nasiring didi hi Jenna, "Ate, aadi kami ha Llorente, nanmamati." Iya nanay ngan iya tatay, hin-o an imo mga palanggases nga nanay ngan tatay, Jenna? Sugad man, padayon nga nagwa-watch si Pabs Capacity. Musta you? Regards kan Kuya Uhoy, Pabs. Adi, 39 minutos na nakalabay ha alas 9. Para adton may mga katuyoanan didi ha amon ha City Hall, partikular na didi ha Commission on Elections, Comelec, Borongan City. Labi na adton mapaso-paso, kumbaga, ano pa ini, balidya, bestseller gud ini hiya. Balitaw, iton masurong nga serbisyo publiko nga iginpapadangat, iton nga tinatangkilik, nga igkasiburunganon ni Ate Sok. Adin pagtaga-voter certification. Yung mga my friend, today, tomorrow, ngan turo-tomorrow. Diri anay makakapag-issue hin voter certification. Adto naton mga kasugbong han Comelec Borongan City, ha pamuno po hiton amon City Election Officer na Attorney Bless Desiree Inciso Duson, kay yana adton pagtikang han tulo ka adlaw nga ERB hearing, Election Regulation Board hearing, kun diin ira hini pagtratrataron adton mga aplikasyon naton. Adton nagtangkilik daman ha nagpapadayon nga voter registration. An pagtatagdon hini adton mga aplikasyon han voter registration dida naglabay nga Enero 2 ngada hadton Marso 31. Nga inabot hin 1,708. Uy, ganun kadamo. Mas itaas ini adton sinundan nga voter registration. Aw, sinundan nga ERB hearing. Dida naglabay nga Enero 19, para naman adto han kanan Oktubre, dida kan start, ano, han yana nga ligada han voter registration ngada hadton Disyembre. Sobra la adto hin 1,300. Kada pampadami hini, didi ha amon hiton mga nagpaparehistro, adton mga young ones, an mga nag-iedad hin 15 ngan 17 anyos. Didi naman ha SK, ano, nga BSKA. May magbibiin PSKE kita, kon di mahibalantad, dida hiton adlaw. An aton mga pinalangga nga naghunahuna, November 2. Pinili han aton mga magbaralon an ira pagparig-on han balaod nga nagtatalaan hiton aton BSKE this coming November 2. Pero pwede ka magpalista na la anay didto. Pero mga young ones, lakip an aton mga kapatid nga mga senior, and diri niyo agad-agad makukuha. Kon yana kamo mapakada ha City Comelec Office, ililista la anay an iyo name. Tapos, iyo na la it babalikan. Susumatan kam kon san-o na it available adton iyo ginkikinahanglan nga voter registration certification. Kay yana adton ira mga ekipahes, gingagamit hiton tulo ka adlaw nga ERB, Election Registration Board hearing. Tapos, intimano pa hini adton mga lista. Adton mga application, kon hira hin-o an nag-avail. Han hini na hadton tikang han January 2 ngada han March 31 nga mga warm bodies, in gintagan hini hin kopya adton mga barangay council para aware hira kon hin-o dida hadton ira barangay an mga nagaparehistro o nagpahimulos han mga serbisyo nga igin-share, papaangbit hiton nagpapadayon nga voter registration nga ngada na la in hiya hiton Mayo 18. Didi ha amon nga syudad han Borongan, waray rason nga di ka makakaparehistro adton mga kwalipikado na magparehistro. An mga young ones nga magki-15 anyos, bisan kon yana 14-year-old pa la hira, pero pag-abot hiton tiyempo na hit eleksyon, kon madayon, dida hiton Nobyembre 2, kon ma-15 anyos na hira, pag Nobyembre 2, 2026, pwede na ka magparehistro. O, kon diri pa, ay la anay da man kamo hit. Sige, mapalista la kam ha. Maupay ngani kon napalista la anay didi ha City Comelec Office kay danay nagdudurubli an pag-aro, ano, hin voter certification. Danay hi young ones na request, tapos hi nanay liwat, adton kag-anak. Salit nga di na la kam, ano, ha City Comelec Office, second floor, hiton City Hall. Han adi kasi ira didto ha mga barangay, kon nagdiin gindudumara adton satellite registration, gintatagad liwat adto nira an mga naaro hin voter certification. Pero yana, ira na gin-encourage nga didi na la, ano, ha City Hall, didi ha ira opisina. Kay didto ha mga barangay, di na la mas, ano, di ba, damo an naaro hin voter certification, ta kay damo man daman adto naparehistro, ta kay an focus man gud, ano, an satellite registration, panrehistro. Para hadton mga first syahan nga magpaparehistro, magpapa-reactivate han ira voter registration, an magpapa-correction hadton entry han ira voter certification records. Sugad man an aton mga kasugbo nga mga OFW. O adton nabutos adton overseas, ano, overseas absentee voting. Tapos, ma-transfer na hira nganhi naman ha aton ha syudad han Borongan. Kon sugad ngay-an ha adton iyo pag-transfer, kinahanglan magsusumat kam. Didi naman didi hiton mga staff ni Attorney Blas Desiree Enciso Duson. Diri la it nga murupyo nga ma-transfer kita tikang hin iba nga barangay within the city o tikang hin iba nga lugar nganhi naman ha syudad han Borongan. Kasi naiiba siya. Mag-istorya kam ha, nga hi ako, inakadto ak kabubutos hadton overseas absentee voting. Para kam didto mapara hit kanan overseas absentee voting. Nganganhi na talaga kam ha syudad han Borongan adton iyo rehistro han iyo pagboto. So, kay ibahin, danay diri, ano, labi na hin dida na hit, ano, kapadawlain, madali na it, o didto na kam hit deadline na. Ano na iton, hit nga nagbubugiok na it panarehistro. Diri sa may nasugad hin yana nga diri pa gud sugad hin kadamo it nagpaparehistro. So, kun ano it iyo mga pakiana, natatagad talaga, kay may-ada pa man wada. Kun masugad ta exam nga, yun ngani ano, nag-aaram hin asya na, di ba, nagka-cramming kita. So, asya daw na it hin nagbuburugiok na, asahay, kun may-ada naton mga pakiana, papakiana in diri naton nahipapanginasayod. So, ay nakit paghinulat balita o ano hiton deadline ngan kataliwan hiton tulo ka adlaw nga ERB hearing. O, iton namumuno hini, siyempre, chairperson hini, iton aman City Election Officer, hi Attorney Bless Desiree Enciso Duson, iya kasugbong, an aton na may representante hiton DepEd, Borongan City Schools Division, hi Superintendent Gorgonio Diaz Jr., ngan nasugad man kaapil liwat iton amon maabi-abihon nga City Civil Registry Officer, hi Ate Malu. Asya in nga tulo ka adlaw iton ERB hearing kay damo man nga mga application han voter registration an ira pagtatagdon, 1,708. Ngan an iba hini in tikang pa hadton RAP register, aton mga nagparehistro, di ba? May mga dagko nga mga syudad ngan mga taga Borongan. Bisan na diri ko man hiya Borongan, didto na hira, ano, adton RAP, Registration Anywhere Program hadton Comelec, Commission on Elections. Sa asya it nga 1,708. Ngan para pa ano adton mga pasiuna nga mga pa-anunsyo, adton aton mga kapatid nga nagpalista didi ha City Civil Registry, adton nagplaplano na talaga nga pariganan adton ira pag-isang dibdib. Kon nagpalista ka man hadi, ginaalayon ka hiton City Civil Registry nga buhatan ni Roy Ate Malu, nga adton mga tugon ha iyo nga mga requirements, iyo na pag-akumplisaron. Diri hin hingrasuos na it karasal dida hiton Enero, o Enero kadyan, Hunyo. So, antes pa man hiton karasal, Kasalang Bayan, dida ini hiton, usa ini hiton mga highlights hiton pagselebrar, haros usa ka bulan nga selebrasyon hiton kanan pagginsyudad han Borongan, charter celebration hit syudad han Borongan. Ika-28 hiya, usually adton Kasalang Bayan, dida it gindudumara hiton 18 o di kaya hiton ika-19. So, antes pa man hiton nga mga petsa, por lo menos duha ka semana antes sa nasabi nga petsa, in hapsay na adton iyo ginkikinahanglan nga mga dokumento. Iyo na nahipasa an ginaaro nga mga requirement han City Civil Registry para liwat makapag-andam. Mahapsay liwat han nasabi nga buhatan adton mga ito, ano mga requirement kasi ira pa in, mag-aaro pa ini hira ha PSA, Philippine Statistics Authority, hin Certificate of No Marriage. Libre po it hiya, waray niyo gagastuhon, gawas na la adton iyo mga pagpa-photocopy, o di kaya adton iyo ano ini, pamasahe, syempre, ngadi ha syudad han Borongan. Ngadi naman, ano, ha City Hall. Pwede in, bisan diri an magtiayon ngada ha Boronganan, basta, ano, sa iyo, in tuminangdang han syudad han Borongan. Big check ko po it hiya. Ngan anay aton ini ipanginginsayod naman kasi an lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, didi ano ha Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan, nag-approve hin ordinansa nga nagre-require adton mga karaslon. Di ba iton mga karaslon, ginpapailaram it hira hin pre-marriage counseling. Libre da man ini, hini nga kasalang bayan. Kay kon diri kasalang bayan, kon espesyal nga pagtaga pre-marriage counseling, 1,500. Kon damo kam nga magpapa-pre-marriage counseling, 800 pesos. Yana, base adto nga gin-approve nga ordinansa nga adto nagduso an Committee on Environment, an Sangguniang Panglungsod, kon diin chairperson hi SP member hayo, Ate an Kuya Rosen, hi Consi Zen Dasa, nga ginmamando dida nasabi nga ordinansa nga adton mga magtiayon, antes pa man hira tagan hin sertipikasyon nga nagpailarom hin pre-marriage counseling, in kinahanglan hira magtanom hin punong kahoy ngan specific, mga kapatid, mangrove sa adton iyo pagtatamnon. Ta kay an hadi main ma-approve. So, mapakiana kita kan dayo Ate Malu kon upod na ini hiya yana hita requirement para matagan hin certification nga nagpailarom hin pre-marriage counseling. Iton pre-marriage counseling requirement po it hiya para ka mapagparignan adton iyo pagpakasal. Antes kamo pag-arasan, balitaw civil nga karasal, antes kamo maisyuhan hin marriage license, kinahanglan talaga ka magpailarom hin pre-marriage counseling. May-ada hit balaod, may presidential decree, PD, bilang, nangangalimot la kita. Sige, balitaw ha adton mga nagpalista han hadi pa, ginaalayon kam pagbisita didi naman ha City Civil Registry. Kon ano at nga mga igintugon ha iyo nga iyo akumplisaran, kinahanglan na niyo akumplisaron. And may-ada pa available nga slots, diri pa taken adton 100 nga slot nga gin-andam hiton LGU Borongan. Take note ha, libre po ini hiya, waray bayad. It iyo la gagastuhon, it nga mga pagpa-photocopy hit nga mga ginkikinahanglan nga mga dokumento, it pagtanom hin punong kahoy, yana pa naman in mangrove na, iton iginmamando dida han bag-o pa la nga ka-aaprubi nga ordinansa didi naman ha Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Katuy-anan kasi hin nga magin maribhong iton aton mga kabakhawan, kay take note, an mga kabakhawan, di ba, din balita niyo Ate Daisy, kakulop, nga didto ha bungto han Oras, kay maribhong man ira kabakhawan, so damo adton ira mga yamang dagat. An mga ano at kinis, banagan. Ngan labot la iton kabakhawan, numero uno in hiya nga, base an talakayan ha didto han kamag-araman. Numero uno in hiya nga nasuyop hiton aton ibinubuga. Iginbubuga naton nga carbon dioxide. Tapos, it iya hin mga gamot. In, ano ini hiya? Nagigin, ilabi na it mga ligid, dida hiton mga salo, mga kadagatan, coastal areas, para diri magin malad-ang it tubig, diri magin maasin nga didto na hiya. Upod ini hira hiton nagpi-purify hiton tubig. Ngan ha panahon nga may-ada mga bagyo, nga magkusog nga mga hangin, it kabakhawan nagigin windbreaker. Kon mga tsunami da mait, hira in it numero uno nga naproteher dida hiton coastal communities. Kay sandrunggan, mas marig-on ini hiya kaysa ginhimo la han tawo nga mga panaga nga estruktura. Pagsiguro nga an mga komunidad in safe tikang hiton mabangis nga mga hangin hit bagyo ngan hiton mga balud. Courtesy ta tsunami, simba ko. So, sugad iti hiya kagiimportante, ngan asya da man hiya ginapapalangga ini Mano Gobyerno. Sa Kasayod yana hiton mga ginatututukan hiton aton national government, kun diin, syempre, hira LGU nagtuturuno man iton mga pitad. In line, ano, hiton paniguro daman hiton aton national government pagtaga food security. Dako talaga iton papel hiton aton mga kabakawan. Testamento na at kakulop an report ni Ate Daisy with Yorme, didi naman ha Oras, Roy Ador. Ayan, o, pira didto an ira termino, kakulop, na-amuse talaga kadton mga termino, adton ira mga pagtaga livelihood programs nga tumong adto an pagtaga food security. Kahubngan, kalibaungan. Kudos, sana damo adton mag-copy-paste, AKA benchmarking. Uy, may na la pira kita ka minutitos. Balitaw ha, para hadton mga paririg-unan nira an ira pagmamahalan. Asya ini it maupay nga pagmamahal, diri presyo, kundi mga damdamin. May pa-available nga slot didi naman, ano, ha LGU Borongan, ipinaagi hiton City Civil Registry, diri pa taken an 100 nga slot nga gin-andam han LGU Borongan para hiton Kasalang Bayan, usa hiton mga highlights. Ito naman didi pagselebrar hit amon, kapira na kaya? Ka-19 ba? Mapaalala na kita. Aton in i-double check. Bakit sumalto? Basta, teenager na iton pagigin na syudad. Iton na syudad han Borongan. Magbe-birthday na kami. Didi iton June 20. Tapos adton mga nagpalista han hadi, adton mga katugunanan ha iyo nga mga requirements sa nasabi nga buhatan, pakiakomplisar na daw. And para han Direkta Ayuda Program, adton mga young ones, adton na kam sa-submit hadton mga requirements didto hiton iyo tagsa-tagsa nga barangay. And take note, adton iyo gagamiton nga porma iton pinaka-latest, it yana nga updated nga porma para hiton Direkta Ayuda Program. 52 pa nga mga barangay kay han gindumara han usa naglabay nga Sabado. Sabado ba yun? Basta an gindumara didi, ano, multipurpose gym, ha motor pool area, para adton mga poblasyon, barangays. Ngani adton wara pa kakumpleto an mga requirements, sa adto na kamo hit iyo barangay sasubmitar. Kabakyang hini han CSWDO, an City Social Welfare and Development Office, an gintukahan hini han lokal nga pamunuan, ira iton lead nga buhatan han, ira it nangunguna nga buhatan han pagpapatuman hini. Siyempre, kabakyang, kabulig adton mga barangay. Kay ngani han gindumara didi ha Arayupan Multipurpose Gym, han naglabay nga adlaw, an syahan nga ligada han pag-submit han mga aplikasyon para han Direkta Ayuda Program, nakadto an aton mga SK, an mga young ones, Sangguniang Kabataan Chairperson, ngan adton pira liwat naton nga mga kagawad nga chairperson han edukasyon. So again, para han mga young ones, senior high school students, tapos mga college students nga mga Boronganon, laki pa adton mga ALS learners nga nag-aaram ha ilarom hiton alternative learning system nga pag-aram hiton schools division hiton syudad han Borongan o DepEd. Tapos equivalent na ha senior high, adton iyo pag-aram, upod kam hin nga programa. So, paki-submit na la an mga requirement. Makikita it niyo nga mga requirement dida hiton official FB page hiton CSWDO. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Call time na, bye-bye time. Damo na la nga thank you nag-join. Okay, sige, ngadto kita kan Ate Daisy, anay. Okay, manalanat pa yo Ate Daisy hin baldita. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Yes, Ate Daisy. Yes, Ate Sok, magandang morning. Malanat la kami, ano, hiton balita. suporta para yana iton aton taramdan na sumat Estehanon. At the same time, nagpuporma na kita para an iton aton mas maupay nga pag-report hiton aton naman program. So, Ate Soc, hiton aton balita, ini in may-ada ini hisumpay, ano, han nahitad-an nga patay nga lawas didto naman ha Hernani, adto nawawara, igin-flash alarm ini hadton Hernani MPS, na nga nawara tikang pa ata han ika-18, so kakulop nga adlaw, nahitad-an na iton dida naman han kadagatan nga naglulutaw-lutaw. So, nagtapos sa trahedya adton pagpinanuroy hin usa nga logistics service driver. Katapos matad-an adto niya lawas nga naglulutaw-lutaw ha kadagatan hiton Barangay Carmen, Hernani, Eastern Samar, kakulop nga adlaw. Right. So, an biktima, Ate Soc, taga Borongan, taga Barangay Tabok, Emerson Baliete Iador, 43 anyos la, taga Barangay Tabok, Borongan. Ngan temporaryo hiya nga nag-uukoy ha Barangay Kansumangkay, Balangiga. Siya han ini nga igin-report nga nawawara, katapos makit-an dida hin CCTV, ano, may-ada hini niya dara nga kawil, didto naman ha Rawi Sunrise View Bar, ha Barangay 2, Poblacion hiton Hernani, dida hadton tikaurodto han Abril 18. So, basar hadton progress report naman han Hernani Municipal Police Station nga pinamumunuan ni Police Lieutenant Christian S. Cipriano, usa nga parapangisda nga nagsumat ha ira ngada ha Hernani MPS han mga alas 11:50 han aga kakulop, mahitungod hin usa nga tawo nga naglulutaw-lutaw naman didto ha dagat. So, kasumpay hini, dayon nga naglunsad hin search and retrieval operation adton mga kapulisan han Hernani ha pagpanguna ni Police Staff Sergeant Alvin Saliwan, kaupod adton mga rescuers han Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nakada gihapon adton Philippine Coast Guard, ngan sugad man adton Bureau of Fire Protection hiton Hernani. So, kakulop, mga alas 12:45 han kulop, malampuson nga narekobre adton lawas han biktima. Ini in gindara dayon ha Rural Health Unit, ano, han Hernani para hin eksaminasyon. Tapos ginkumpirmar ni Doktora Laarni Almeda, adton Municipal Health Officer, nga an biktima amo gud hi Elmerson Baliete, basar na liwat hadton pagkilala hadton iya katrabaho ngan usa nga patod nga kaupod hadton mga nagbibiniling ha iya. Ngan siyempre, Ate Soc, ano, ginkumpirmar liwat hadton mga awtoridad nga an ikinamatay hini nga biktima in talaga kalumos, ano, adton kawsa, ano, hadton iya kawat hadton kinabuhi, kay waray nira nakit-an nga senyales hin foul play o krimen dida naman hadton lawas hadton biktima. So, ha pagkayana, adton patay nga lawas hini, ano, inaada na hiton pamilya. Pero kasumpay hini, Ate Soc, iton aton mga awtoridad nagpapahinumdom ngada hiton publiko, ano, nga iton ba maghirot hiton mga aktibidad, labi na hiton kadagatan. Yes, di ba, kasamang days, bagan kan-o it hiya nga adlaw sa ibain nga medyo nagin abnormal, ano, an paghitaas han tubig. Kay bisan ngani an nag-uurgyas han futsal, didi naman ha Baybay Boulevard, hinitaas, inapong ngada kaya han sandbar nga unusual naman hiya nga diri it hiya nasaka iton tubig. Asya, Ate Soc, ano, kay kakulop naman, aw, bisan ngani kasangkulop nga adlaw, bisan didi ha Baybay Boulevard, di ba? Nasaka iton tubig. Oo, nga inabot adton ira gingagamit nga bulan pag-urgyas. Oo, tama it, Ate Soc. So probably, asya naman iton, ano, didi hadton iba pa nga coastal waters, mga kabaybayunan hiton bug-os nga probinsya hiton Eastern Samar, iton ngani nga, kay usa man la ini dinhi, ano, facing the Pacific man kita. Magtugaran man, magturugkop man iton aton magbaysay nga mga coastline. Nga yes, nakakaingganyar talaga, ano, hin aton didto mga, kun hobby naton, it nga pangangawil, paninilip. Oo, kay Ate Soc, kun habaga, parang sinideline la naman ini. Kasi nagbibiyahe man ini, Ate Soc. Parang tipauli na ba ini? Ano, tapos naman, ayun nga, may dala niya dara-dara nga kawil. So, kinuan ini hiya, linugsong kunta ngadto ha dagat, probably mangangawil anay. So, dida, waray na makabalik. So, gin-iliw na hiya. So, asya iton nga adton mga taga-Hernani, ano, an mga awtoridad dida, bisan na adton mga taga-municipal disaster risk reduction and management office, amo in nagpinaniguro talaga hira, ano, kay ngani, ano, in nga inubada man ini adton mga taga-MDRRMO, kay parang ginsususnan hira nga wara nira ginbubuhat. Pero actually, nagkakagagab-ihan na ngani hira dida hadton pagpinanuroy. Nga hin, hira ngahaw na-expose ba hin kadelikadohan ha ira pagkadto hiton ligid hiton kadagatan. Maaram naman kita hiton Hernani, di ba, magtarik iton dida, Ate Sok, mga magtarom. Nga ira kababakudlan. Yes. Mga tais, it mga, ano in, bato. Oo, ngan kun imo mahinumduman, di ba, may-ada na kita hiton daman usa nga puro pangisda dida nga nalumos, nga nadara han balod, di ba? Oh. So, ganun hiya kadelikado dida, ate. Iton ba nga tigda nga nahitaas iton balod nga diri nag-i-expect ka nga maabot? Probably, asya daman it ada nahitabo. Ate, iton nga tigda, ano nga, kun ha bagay primero, it im pagkita, ay, safe dinhi, kay diri na naabot hiton kuan, hiton balod. Pero may-ada instances nga nasaka talaga iton balod, di ba? Nahihika ka naman. Nahitabo dida han namatay daman nga taga-Borongan nga nangangawil. Di ba? Parang feeling niya nakada na hiya safe nga lugar kay waray man talaga aabota. Tapos tigda la nga may-ada duha nga balod nga mga nagsunod nga nadara hira nga duha nga han iya upod, pero an usa nakatalwas, hiya waray. So probably asya ini iton rason. Asya ngani nga nasiring daman, ano, iton aton mga awtoridad, maghirot talaga, ano, hiton mga aktibidad. Okay. Unina na la. Okay. Oo, maghihirot, ano, hiton mga aktibidad kay kuan ba, iton nga di ka maaram hit mga kadelikadohan. O, bisan didi ha Baybay Boulevard, hin mamamarigo, masiring kita kay kalmado iton balod, diri higtaas, pero usa kay may nahitatabo hin mga pagkalumos, dara nga tuo pa nira in tagusad ha Baybay Boulevard, tapos mahumok iton tuna, iton beach ba, didto hit may ginbabaluran. So, asya nga danay in bisan kita maaram maglangoy, hin inuubdan pa hit kadimalasan in nahitatabo in mga pagkalumos kasamang days. Lately la, ano, may duha nga didi daman mga chikiting ha Baybay Boulevard. In, Oh, di ba, dida daman ha Baybay, may-ada hadto nako. Lately la, bag-o la. Nalumos, recent la, a few days ago. Bakasyonista pa daman hira. Tikang mga dinhion, binakasyon nganhi kay igin-upod hadton ira mga kasuokan. Tapos baga natalipngawan la an mga oldies, in an mga may buot, nakadhi didi kay gupyahi man talaga didi iton aton mga ilarom hita puno, in mataghom, tapos an mga patata naligbukan nga siya na nga may-ada nahitabo nga waray naka-revive, ano, adton ira kinabuhi. So, kita it magin, ano ini, magin mabinantayanon. Oo, oo. Maghirot talaga, ano, Ate Sok, kasi iton dagat talaga unpredictable. Iton imo ba kahiniring nga safe hiya, ano, kadanay kalmado, malinaw, diri mabalod. Tapos ngay-an, tigda nga nadako iton tubig, tigda nga nadako iton balod, nga nakakadara naman. Nga hin, iton sinisiring daman, Ate Sok, nga mga rip currents nga angay daman niya paghihirotan, iton nga nagtatapo nga mga balod, nga nahigop daman kuno iton hiya, nga dapat magin aware daman kita hiton, dapat mahibaro kita hiton pag-identify hiton, nga diri kita lumugsong dida hiton nga parte. Kay delikado talaga hiya, no, nga posible nga mahigop, ano, madara, tipakadto, tipahirayo hiton pangpang ba. Oh, ilabi na pa daman yana kasamang Daisy nga mapaso talaga, enticing iton pagtampisaw, paglig-om dida hiton aton mga kabaybayunan. Correct, Ate Sok, kay maaram ka, bakasyon talaga yana iton mga estudyante. Oh, mga dabarkads, di ba? Tapos, ikadto daman ini iton dupot, ilabi na iton nga mga nagkikirita, yana la iton panahon iton bakasyon, di ba? So, nagkakaurusan, nagkikirita, mag-classmate dati. So, pagsugad hini nga, ta kay paborable iton panahon, kay summer man talaga. So, yung tendency, ano, iton nga agsob iton mga panmararigo ha pagkayana. So, imagine, dida la in an span hin pira ka adlaw, duha nga insidente hin mga pagkalumos adto nahitabo dinhi hiton aton probinsya. So, karuyag sidngon, kinahanglan talaga maghihirot, ano, kon tipakadto hiton dagat. Kay gidedelikadohoy hiya. Sometimes, maupay na la talaga didi, ate, hiton kuan, iton swimming pool. Pero iba man la gihap kasi iton dagat, eh. Iba it vibes idto hit dagat. Bisan la nakaon ka, ano pwede it ikaon, bisan la saging it im dara ngan salmon. Kaysa ada kahit iyo kusina, lamisa, magkikinaon hit. Iba it dating. Tapos naman, upod, ano, iton imo mga kasangkayan, di nga, iton imo pamilya, kontento ka na, mahangin, di ba? Pero iton iba, Ate Sok, nakadto naman it hira, iton mga baybayon, mga resort, diri, it iba, diri naparigo, ano, tubtob la nga nagpapahangin. Pero enticing kasi daman iton dagat, dara hiton kapaso. So, iyon, labi na iton mga kabataan. Nga hinaadi ngani, hiya, an iya la gusto, ada, makabingwit, ano, makadakop hin, kuan, hin igsusura probably, para hin pamilya. So, yung probability nga ginkikit-an hadton aton mga awtoridad, nadara talaga hiya hin balod, Ate Sok. Dida ha iya pagkadto ha dagat para hin panngawil. No? So, asya ini iton aton daman pahimatngon, ano, ngada hiton aton mga tigpamati, ngada hiton aton viewers, ano, nga yana nga agsob iton mga panmararigo ha kadagatan, agsob iton mga aktibidad ha dagat, maghirot na la talaga, ano, kay siring pa, dida la hin pira ka adlaw, duha aton insidente hin pagkalumos aton nahipatik dinhi naman hiton aton probinsya. Days, may naton didi friendship nag-share, may-ada kuno naton palangga nga estudyante nga, pero kay katatapura niya nga suro, kay sir in hiya, in Linukso, nag-suicide. Ira daw gud kapitbahay ini nga biktima. Uy, aton liwat ini nga pagtaga mental health, iton aton mga young ones, adi, padayon pa daw gud ini nga ginpapaninano hiton aton mga otoridad. O, iton mga emosyon, feelings, mga damdamin, hiton aton mga kapatid, bisan dida hiton aton balay, maupay it naton pinapakianhan naman la kun ano it iya inaabat, kun are you okay, ano iton imo damdamin. Balitaw adi, dida daw gud hin, tik hin third floor han iton eskwelahan. Lately la, dida liwat han Biyernes. Sige, thanks, ano, Pabs, hini nga, ano ini, nga imo pag-share hini nga impormasyon para liwat. Di kita nagpapasalamat han may nahitatabo nga sugad hin pag-share la ni Pabs hini naman nga info para liwat hi kita in magin ano ka pa daw la in nga, pero basta ito. Magin kind. Ate Sok, ano, let's prepare nga, kuan, let's prefer nga magin kind kita ngada hiton aton igkasi-tawo kay, kasi danay diri kita maaram kun ano talaga iton gin-aagian. Na-frustrate kuno ata ini, ano, nga bata kay dapat graduar hiya, tapos nagkamay-ada naman hiton problema. Kuan kasi daman, ate, iton tolerance hiton aton kabataan, ano, hiton, Uy, naiba na. Hiton sirkumstansya, hiton mga problema, baga diri sugad han aton. Diri na sugad daw gud ka-resilient. Iba kasi an aton. Di gad kay tad gasiring gapihi kita, pero mas mailob kita, dara han kuri nga aton ginaagian. Iya, kasi ha pagkayana, ano, parang isang click na lang, ada nga tanan iton baton, iton imo panmakiana. Kadamo, pero may-ada mga baton nga diri, aw, may-ada mga pakiana diri talaga mababaton daman online. I mean, Ate Sok, dida hiton aton panahon, hin kagikukurii daman talaga an aton gin-agian, bisan la in terms hadton pagre-research, di ba, pira ka oras hadton aton igin-Google, adlaw, didto hiton aton mga school library, kasi waray pa mga internet. Tapos, yana liwat, dara, iton test, iton pasensya. Ngan hiton Tapos at the same time, nakakaparig-on ha aton. Nga may-ada mga bagay nga kailangan maghulat kita, no? Iton ba nga hulaton ta iton pagin-resulta. Pero siring pa daman, at the same time daman, ano, ha aton na la pakig-deal ngada hiton aton igkasi-tawo, iton ba nga kuan na la kita ba, magin kind, ano, dida hit aton pakig-istorya, kasi diri naman kita maaram kun ano naman iton gindadaanan hiton aton iginkakaistorya, hiton aton iginkakatapo. Nga danay nakaka-hurt kita hin sobra. Sugad pa hiton. Magin, ano, sensitive kita daman hiton mga feelings tao pa, hiton aton mga, ano ini, kasi mga warm bodies. Yes, bisan diri kita sigurado kun ano ta, kay kasi, di ba may-ada naton mga perception nga nakukuha nga, bagay, hiya nga tawo, kuan man ini hiya, kayang-kaya niya iton nga tanan, di ba? Di ngani, kuan it hiya, strong it hiya nga klase iton tawo. Pero, labi na kun magtawa-tawa la, ano, pero deep inside, may-ada mga ginaagian nga makuri, ano, tapos danay nakaka-trigger kita hiton diri maupay nga ginaabat hiton usa nga tawo. Uy, okay, iton aton mga young ones, iba daman it mga challenges nga ira ginaatubang yana nga mga panahon. Ngahin, ate, para hiton aton daman mga estudyante, ano, para hiton aton daman mga anak, kun may-ada kamo mga struggle dida hit pag-eskwela, personal nga kinabuhi, pag-open up gad ngada hiton kag-anak, di ba namamati man daman kami hiton. Iton ba nga dapat abri daman iton communication line, ngahin aton daman ginkikit-an, pinanginginano iton aton mga kabataan, kay danay, diri daman kita maaram nga may-ada daman talaga nira ginaagian nga makuri, nga kinahanglan naton buligan. Di ba, sugad hit? Pero siring pa, pag may-ada mga problema, especially ini nga aton mga estudyante, hataas kaya, ate, iton cases hin suicide iton mga estudyante. Iton ba nga dapat may-ada nira nasusumatan, ano, ngan iton unang-una nga dapat nira masumatan, iton ira kag-anak. Kay asya man iton sigurado nga mabulig talaga ha panahon hin problema, labi na kun ini in partikular ha eskwelahan. Kay Ate Soki, ako, kun may nagkakamay-ada problema iton akon anak, hi ako mismo iton nakadto hiton eskwelahan para hiton pagpanginano kun paano mabubuligan iton bata nga maka-cope, ano, nga makaluyo, ano, kun ano iton kaulangan nga mga adjustment nga angay buhaton. Kasi ako, may-ada ko man daman talaga anak nga nagkaada hin problema ha school, an maupay la kay nagsusumat ba. So, iton ba nga nabulig naman talaga kita, ano, komo kag-anak, kun paano maso-solve, kun kinahanglan uliton iton usa nga subject, uuliton, no? O, di ba? May-ada mga instances nga sugad, kay may-ada danay iton nga ira nahingangadtuan, in resulta man daman hiton ira tiagi, di ba? Kun danay nagfi-fail hira, dara kay danay nakagpabaya, sugad ba hiton, di ba? Damo daman iton mga rason kun kay ano nasusugad, nagkakaada hin problema dida hiton academics, pero siring pa, kun iginsusumat ngada hiton kag-anak, nga ina-approach hin tama daman ngada hiton mga concern nga teacher, mga professor, siguro diri gad man it hiya masusugad, ano, Ate Sok. So, ate, asya la an aton balita para han Sumat Estehanon, Daisy Belizar nagre-report. Damo nga thank you kasamang Daisy Belizar. Nahikay adto nga balita niyo, Ate Daisy. Bulig an aton mga kapatid, mga kasugbong, ano, Ate Daisy han Hernani MPS. Ngan thank you liwat, Pabs, aton pa-info. Damo nga salamat adto nag-join ha aton nga live streaming. Nasiring hi Ami Alidon, hi Nanay Sayong, nanmamati yana adto ha Barubo, Llorente. Musta iyo dida ha Barubo? Ngan hadto an iba pa nga mga tay-aw nga barangay hiton syudad han Borongan, ngan dinhi ha probinsya han Eastern Samar. Ira ini iton aton mga masugid nga tig-apanmati, Kuya RV. Sige, hasta nga sunod nga higayon. Damo nga salamat. Yes. Ngaran po ito namon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, ngan an aton didi super taking engineer nga kapartner, an papa ni Bibi Landon, hi RV Jojo, san favoritism ni Nanay Myrna. Sana po in magin blessed, ano, iton aton Senator God 24/7. Hirayo kami iton mga kadelikaduhan. Amon masurapo. Amon, an inin, maka-hurdle iton amon mga gin-atubang nga mga challenges. Pinaagi iton imo grasya, paghigugma. Waray imposible nga mga kakurian kon sain man nga amon ginaagian nga diri namon makakaya atubangon. Again, an ngaran hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, damo nga thank you. Hasta nga masunod nga higayon, oy, temporaryo la ini ha, nga aton paglisensya ha Sumat Estehanon. Take it away, Kuya RV. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Kilatisin ang sarili. Ang kahandaan sa manibela. Siguro